siyana. Komano I found out kuti no panali point imodzi imene no imasowekera kuna kuti no tithe anthu kuimvetsetsa, ndiso even inenso mwini kuti ndithe no kukhala chikatikati ndikuimvetsetsana kuti iyi simene ikhale chonchi. So ndinakhala pansi ndikutha kuzifunsana kuti no what is next in life. Apart from kuti mukamitsidwa mwachikhulupiriro, komano pali zinthu zina zimene no zimaonekera tuna kuti no we still occupied chifukwa cha chibadwa chimene nacho chimene chifundi chimene chopangisabe kuti makhabe ndi zina kulokoza zosiyanasiyana za dziko lapansi ka mwadutsabe mu zinthu zina ndi zina, koma kuzitchuna kuti ndinalungamitsidwa mwachikhulupiriro. Kumadzimva kuti ndinalungamitsidwa mwachikhulupiriro, komano kumadzimva mbali kuti zina zake sizinachokeretu. So ndi pamene abwano ndi kafukufuku kuona kuti ndithovetsana kuti okay, there is only one last step imene munthu ukangodutsamo mwama pakulungamitsidwa mwachikhulupiriro umayenera kuti no iyiso uitenge. Ndinangoyipanga kuti no it's a risky decision, chifukwa china kuti chani nendo iyi ndi yachiopsezo pa moyo wa munthu. Ndiona kuti no umakhala kuna kuti no kena kalikonse ukachoka, kena kalikonse kamene kane kofulike kuti umadzera akakane ndi mapindulamo ndikamakhala moyo wanga wa tsiku ndi tsiku kakutani kakupita, chifukwa na kuti pamene kupita kumene kumakhala is a final decision. Ukangoziteroko dziko makhala walisiya endizirako kwausa dziko lapansi zimakhala ndi zambiri zakutalikira. Ndi mutu mwachidule ndi nkhani yakuti kuzipereka, in English is surrender. Ndi point yokhayo imene no akhristu ambiri amene tinalungamitsidwa mwachikhulupiriro ndinayipeza kuti no inakatitsalira, ndipo ndimene ndikumenya no nkhondo yona kuti no timalizitse. Kuzipereka ndi chinthu chimodzi chimene no anthu ambiri takhati kudutsamo, komano kuchilandira ndi kumene kumakhala a challenge, chifukwa zinthu zambiri timakhala tibeti kuphatikana nazo zimene zimatipangisa na kuti no ndilephedu panga chinthu ichi iyayi, koma nene chichokha ndingopangako, koma yet you call yourself kapena na kuti weka ukuziyitana na kuti ineyo ndithu ndine wake wa Kristu Yesu, komano mbali imodzi unakalibe ndithu ophatikana kuziyani ndichona nazo kalekale zija. So ndipempha kuona kuti no mene mwedi Bible pafupi, I don't know if isemose uli nalo, tseguleko Luka chapter 14 verse 26. Ndipanga dili kwambiri pamene pali kwa chapter 14 pangati kuti no pamene patitsegulire ndindeji zungu. Okay. Ine ndindichichewa. Okay. Can do it. Luka chani? 14 26. Okay. Luka 14 verse 26. Akuti munthu akadza kwa ine osada atate wake ndi amake ndi mkazi wake ndi ana ndi abale ndi alongo ake, inde ndi moyo wake omwe wa iye mwini, sakhoza kukhala ophunzira wanga. Amen. Nzomo kwambiri. Tisunge zimene zakambidwa muzo chifukwa cha nthawi imene makhala nayo makhala chepa. Tingosunga zimene zakambidwa imene momwe tipitaso pa verse ya 27. Tiveso zinthu zinaso zimene Kristu Yesu akufotokoza. 27. Ndipo amene aliyense sasenza mtanda wake wa mwini yekha ndi kudza pambuyo panga sakhoza kukhala ophunzira wanga. Amen. Tijowa verse 33. 33. Chifukwa chake tsono yense wa inu amene sakaniza zonse ali nazo sakhoza kukhala wophunzira wanga. Tikutha kuona kunaka kuti no
pali chinthu chimodzi chimene lero titalandira Khristu Yesu ifeyo kapena titatembenuka kapena titalanda chitsitsimutso m'moyo wathu, pali kanthu kamodzi kamene tikuperewera nako kamene lero Khristu Yesu wangotambasulako mwa zina mwa izo. Ndizikhazika mwa magulu atanu malinganso ndi mavesi amene tawerenga una kuti tikadziona kuti kwambiri pamene tikupitira ndi phunziro tikadziona kuti sipangakhale kutembenuka kwenikweni ngati munthu eti sunapange kudzipereka. Verse 26 Khristu Yesu wapanga zinthu zimene timazikonda tsiku ndi tsiku. Ndakambapo ndipanga introduction na kuti pa zinthu zina zoti tikatembenuka timazi kuti izokha sindingazisiya izokha ndithu amopaini izi zinde singapange na kuti zichoke, otherwise noti kama munthu kanga sikatani sikachoka. Koma tikumbukana kuti Khristu Yesu zimene anatiuza kuti kalungamisidwa mwa chikhulupiriro tikadziona kuti timakhoti mzimu wathu waphatikana ndi mzimu wa ndani wa Mulungu ndipo timakhala amodzi. Ndino ngati kuti iwe kuzifunsa mafunso baba zoti zinenge zinakatsalirabe ukadziwa kuti njira ijayo inakali ndipo unakali ngati mophikidwa. Ndipo kumakhala kosatheka kuti munthu ndi chikhulupiriro chenicheni pamoyo wake una kuti iyeyo akakhala una kuti ndili mwa Khristu koma wapezeka kuti sakuvomereza kudzipereka. Kumene kuchako kumene mwachita kuti ndi chinyengo kapena ndi bodza. Chifukwa makhala una kuti iweyo ukhala moyo wa pretense kapena kuti ungoyerekeza una kuti chinthu chichi ndithu ineyo ndikupanga. Koma tikadziona kuti Khristu Yesu anadzudzulapo chikhedo chimene chimakhala kuti kupanga mchitidwe wonyenga kapena kuti wabodza. Umene kunyenga kapena bodza zimakhala mbali imodzi ya mpendera zake zana zisanajekeze. Mwachidule umakhala sunakonzeke. Ndino chinthu zimene zakambidwa apo pamwamba ka verse 26 Khristu Yesu azifotokozapo ndithu kuti kwa munthu amene afuna adze kwa iye ndithu akuyenera kuti ade atate wake, amayi ake, kani mkazi wake kapena ana ake, kapena abale ake kapena alongo ake. Inde ngakhale ali moyo wake womweso munthu aude. Pati sikangakhale kotheka kuti kukhala ophunzira munthu ameneyo kukhala ophunzira kwa Khristu Yesu komano iye anakalibe okhala ndi zinthu zimenezi. Ndizitambasulira koma nkhani ndiona kuti tiyade anthu amene timadziwira pa Baibulo lomwe lina kuti konda ndani abale ako kapenanso mukonde ndingoti abale ako mungodzikonda iwe mwini indiviniso adani ako kumene ndi gulu limene lili mthopezo adani ako ena amakhala bambo ako amakhala mayi ako amakhala ana ako olivini mkazi wako kumene anthu ochitika nthawi zake enemy tilimo mkatikati kumene kumano akambapo kuti tiyade amene wako kuti Khristu Yesu imafana nthozi ndi chani tingozigwira zinthu zimenezo. Tikuonanso pa verse 27 akambapo sina kuti ndipo amene aliyense sanseza mtanda wake ndi kudza pambuyo panga sakhoza kukhala wophunzira wanga. Tikuonapo chinthu china chimene akuyikapo Khristu Yesu chimene akuna kuti amene aliyense sanseza mtanda wake. Mwachidule tikudziwa kale mtanda ndi pamene pamakhala pothera pa zinthu zonse kapena mwachidule ndi pamene pakunyamula kena kali konse kamene munthu amene akuona kuti uyo wathodwa akuyenera kuti adutse mu chinthu chimene chili ndipo zonse zimene zimakhala zathidwa pamene paja. Ndeno ali ngati munthu amene sanseza ali ngati ndipo amene aliyense sanseza mtanda wake ndi kudza pambuyo panga sakhoza kukhala ophunzira wanga. Mwachidule zonse zako zimene unali nazo zimene zoti zakhala zili zolemetsa miyoyo yako ndipo ukhoza kuti nchi chakha chondiphinja iwe nkumizira kubwera kwa Khristu Yesu ndikuzisiya kwapasana kuti kuzinyamula kwa mkuthu wa Khristu Yesu koma ndikuzisiya kuti izizi after I'm done with Jesus Christ kapena after kuti ndikamalizana naye Khristu Yesu kambirana naye kapena pa kucheza kwathu ndibweranso ndikambire zinthu izi. Ari munthu amene amakhotirira kudzinyenga yekha koma chimene amafuna Khristu Yesu ndi tinyamule kena kali konse kapena zoti kakhala kutilemetsa ndipo kakhala kuti kukhanga kakuti pasa chiphinjo chino kuti miyoyo yathu singathawira patsogolo ya uzimu timukhuthule ndani Khristu Yesu. Chifukwa iyo chayo ndamakhala kalamulira zinthu zija kuti tipite nazo patsogolo. Dati momwemonso yense wa inu amene sasiya zonse ali nazo sakhoza kukhala ophunzira wanga. Ndi mungathe kuona kuti mmene akuzonjezera Khristu Yesu zinthuzi zikudutsa zochoka pa mchitidwe wa chinthu chimene timachikonda tsiku ndi tsiku choka pamene poponso uzipangano zinthu zijazo zake zachisisi ngati wekha munthu zimene uzipeza pa verse 27 zimene uzikamba kuyerekezedwa ngati mtanda akuti zimene ziyaso ngati upeze sikuzida kapena kuti sikuzitenga kapena kuziseza in a form of mtanda udziona kuti sukhala ophunzira wake. Chinanso akubwera mumtima unaona munchidwe kuti yense wa inu amene sasiya zonse ali nazo mwachidule tinizo ndi zambiri zimene anthu ife timadziwa timakhala nazo
ati munthu amene sasakhala ophunziranso wandani wake wa Khristu Yesu. Ndino mutha kuona kuti pali mawu amene akuti akakambira Khristu Yesu kuti sangathe. Okay, ndipo awawo mwachidule amakutanthauza kuti nkosatheka kapena kuti nzosatheka. Singanene kuti ndili Khristu kapena kuti ndikuyenda pamapazi pake pa Khristu Yesu after nditalandira chikhulupiriro kwa kulungamitsidwa mwa chikhulupiriro, ndikumana kuti ndakalibe mu njirayo, koma eti ndikupangabe zina ndi zina mphepetemo tikadzoti sitinakhale ofika chikatikati cha kukhala ophunzira kwa ndani wa Yesu Khristu. Koma Khristu chimene akunayo choyambirira kuti ifeyo tidani nazo zimene tizikonda choyambirira. Ndavezera mu verse 26. Zinthu izi kudana kwake na zina kuti ndizifotokozera ndipo zina mwachidule. Sikuti ndikudana nawo abale aja kapena abambo athu kapena mayi athu kapena mkazi wathu kapena ana athu kapena alongo athu amene tinawo ena aliwonse. Kudana nawo amene timadziwira muchoti pakuti ine ndalandira chikhulupiriro, inu na anthu onse munatembenuka miyoyo yanu, inu ndine sitingavaneso. Moyo wanga ndizipanga zanga. Muthu waona chitidwe umene ukumachitika ndi anthu ena ndi ena umene amakuphatikira kwambiri ndi buku lako lintona kuti sikuyenera kwa munthu olungama kuti aphatikanenso ndi anthu osalungama mwachidule. Ambiri amazitengera ndikuzifika pa point imeneyi ndikutanthauzira ndikulumikiza ndi verse ili kunena kuti ngati makolo anga amatchuka ndi zaufiti kapena ngati abale anga amatchuka ndi zomwe amowa zoledzera kani chemwali wanga amatchuka ndi ufulu amene onse ndidali nawo sabale angaso. Ambiri amabwera pa point imene ndikutanthauzira motero pamene ukhristu kamene kuti iwe ukakhala ndiwe khristu amene wandira Khristu Yesu, ntchito yako ndiyopereka chidzudzulo kwa anthu aja omwe chidzudzulo chake chimakhala chopeka ngati uphungu kuti iwo ajawo ndi mzimu umene ali nawo akakhale nayo nthawi yosinkhasinkha pa chimene wapatsa chija kuti angathe kuchilandira kapena apitiribe mu moyo wawo umene akhala kudutsamo. So kudana nako kwake kumene akambidwa pa Khristu Yesu ndikonera kuti ifeyo zilipo zinthu zimene timadutsamo zimene ndazizolowera kunena kuti timati tikamachita nazo tikamane nazo tsiku ndi tsiku ndi moyo wauzimu mzinthu tikulephera kuti tipite chitsogolo nazo. Paukamba kubweretsa kwa abale ngati mene zinthu zimene timaphatikiza zanga magazi chimene takambapo ngati atate kandi amayi kandi achemwali kandi ana ako, izi ndi zinthu zimodzi zimene anthu ambiri ena akamatolephera nazo china nawo moyo wauzimu kapena kuti ndikupita nawo moyo wawo wa Chikhristu patsogolo chifukwa kuti izi amazikonda kwambiri zikapa mtima kwambiri. Khristu Yesu akutitanena kunena kuti ifeyo kudana kwake kwa anthu kudana nazo kwa zinthu izi ndikono tidane ndi chitachitawo kapena zintchito zawo za zimene anthu achita ife isaphatikane nazo. Koma anthu achifuna ndife magazi amodzi tikhale nthawi yowapatsa uphungu wa umene tinawulandira ifeyo ngati Akhristu. Koma osana kuti ineyo chifukwa awa ndi m'bale wanga nankha nditani ngakhale ndalandira Khristu Yesu ane ndingopanga zimene akufunazi. Mwina for instance akuti ayi iwe imene ukuvutikirira mutu kapena kuti iwe imene ukuswera chumamo uone kuvutika upanga mwakuti tingopanga zinthu tingopha wakuti kapena kuti tingopanga zinthu zakuti zonse semphana ndi chimene unalandira zimene zina kudani nazo. Koma munthu uja payekha osati umukwire kapena kudana naye koma nkhani ina kuti iye uja umpase uphungu pa chimene wapereka fundo yake ija osati umuzira atembenuke koma nkhani ina kuti kumpasa uphungu uja iye chakakhale ndi nthawi yosinkhasinkha natha kulingalira ona kuti kodi chimene ndachilandira ndichoona pamene apeka uthenga umene uja kapena iye kungoyankha mawu oti ayi kapena eya umakhala wapeka kale conclusion kwa munthu uja fa munthu ngati wangu ukane kuti ayi munthu chamatha kungwambira muna kuthamangira wankhono pajawo nzopemphera zawozi sangachivomere chinthu ichichi. So most of the time mafati chilandire kunena kuti pamene Khristu Yesu akutitanira kuti tikakhale ndi uthunthu wonse wakudzipereka m'miyoyo yathu ya uzimu ndi nkhani yokhuzana kuti tidali nazo makondakonda a tsiku ndi tsiku kapena kuti ma habit athu amene timadziwa kuti awawa amatisangalatsa moyo wathu koma ndiyati taziphatikana kwambiri ku zinthu zimene zitipangitsa kuti ifeyo tisapite chitsogolo cha moyo wathu wa uzimu olo kukhala anthu amodzi amene tipeze nomwena kapena ambali ziwiri. Ndi Khristu Yesu anakambaka kuti singakhale kapolo wa amene singakhale kapolo wa atsogoleri awiri kapena mwachidule ma masters awiri ukene usankhe mbali imodzi. Ndi pamene tipitabe chitsogolo ndikhulupirira kuti ena akatokhala nawo mafunso kapena ndamanga pa chimene tayankhula chisanapite chitsogolo.
Ndeti palimbikani continues kumveka. Okay, zona kwambiri. So pamene tikupitiriza ndimafuna ena atitsegulire Luka chapter 14 moja verse 28 olo tikhoza kupitirizabe ndi sister Kafe ngati ngakhale Bible ili pafupi be. Luka 14 verse 28. Atiyambe Verse what? 27 mweja 27. ndi 26. Okay. Ndipo amene aliyense sasenza mtanda wake wa iye mwini ndi kudza pambuyo panga sakhoza kukhala ophunzira wanga. 28. Pakuti ndani wa inu amene akafuna kumanga nsanja yayitali sathanga wakhala pansi nawerengera mtengo wake aone ngati ali nazo zakumalizira. 29. Amen. Amen. Nthawi ya Khristu Yesu anthu amati akasenza mtanda amadziwirira tuna kuti munthu ameneyo ulendo ukafa umenewu fa chilango chake chimakhala chimenechi. Zinthu zambiri zimatha anthu kuzizindikira akaona kuti munthu mwina wachita chinthu chopophonya kaya wapanga chinenge chosalongosoka ngati ma Romans kapena kuti no mchitidwe umachitika ndi gulu la anzathu a Chiroma. Munthu amene akangwira ndi kumuweruza amaonera mtanda kuna kuti munthu uja waweruzidwa ndipo chilango chake ndi chaifa. Ndino tikaone verse 27 imeneyi ndi chinthu chimodzi imene chitionetsa kuona kuti no chilibwetsera chidwi chinake chapaderadera china kuti no tikayang'ane Baibulo kuti tikaona kuti no tikamaona mu fanizo la imfa kuti timagwiritsa ntchito motani. Tikamati imfa timaona kwambiri makhala no chimakhala chikusonyeza chinthu chimodzi yachigonja kugonja mwachidwi ngati kugonja na kuti chinthu chichi ndoti basi ngati mmene ndiri kuchichotsa moyo wake mwachidzikira chinthu chagonja sichionanso chopita chitsogolo. Ndeno ndi chinthu chimodzi choti tikatha kuchizindikira kuti pamene ife tikudutsamo miyoyo yathu kapena kuti no pamene no tayankhulidwa kunena kuti tidzipereke miyoyo yathu kwa Khristu Yesu ndi chinthu chimodzi chimene tizipasa mafunso nakuti kodi zimene tinazolowera ndi zimene timachita tsiku ndi tsiku kodi tinokonzeka kunena kuti tizisiye ndi kuyambanso moyo wathu unopita chikatikati kapena kuti moyo watsopano umene tinawulandirawo ukhale ophikika tinokonzeka. Mukuona kuti no ndi zinthu chino chiti okhala chinthu chino chovutirapo kwa munthu una kuti no ali ndi zizolowezi zimene anakhazikika nazo kumakhala kovuta. Pamene Yesu akuti ifeyo tiyenera kunyamula mtanda tsiku ndi tsiku, izi zikuonekera tikuna kuti no sitingamangothamanga mwachisawa kuti tikakhala Khristu ubale uyenera kukonzedwanso nthawi zonse kapena kuti mwidwe kana kuti no kuthamanga kupita uku ndoti ine ndikuonetsera kuti ndili Khristu ndi Khristu Yesu komano ifeyo tikuona kuti tikadziona kuti no tikuyenera anthu okonzanso tsiku ndi tsiku. Izizi zicho chifukwa kuti ndife zolengedwa za munthu kapena kuti no matupi au munthu ndi zambiri madutsamo mu zosiyanasiyana zimene zimatatisokoneza miyoyo yathu zimene zimatatikhumudwitsa zimene miyoyo yathu tizimene papa ndapophonya fana panga chinthu ichi ndipo chisangalalo nthawi zambiri imatha kutha mwachangu chifukwa kuti no timatha kukhala ndi nkhawa imene mabwera mosayembekezera. That's why Khristu anaona kuti pamene tikusenza mtanda wathu tsiku ndi tsiku tikuyenera kunena kuti no tikazindikira kuti no timakhala no tutenga nkhawa zonse zakwazika kwa ndani kwa Khristu Yesu. Ngati titapophonya tikuyenera titanire pa Khristu Yesu ndipo ndikudzipereka ndikumukhuthulira iye ujayo kuti aseze zonse zijazo. Iye ujayo ndi amene angathe kukwanitsa
pakuti ndiye ndamene anatilenga ndipo akudziwa kufowoka zathu ndi zimene zimatilimbikitsa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. So nchochitika ichi ndi chimene chititumikizitsa bwino mpaka mune kuti tikathe kuona kuti munthu ngati atagonja muzonsezi, iye munthuyu umazazitcha kapena umakakhala mu line yoyenerera imene Mulungu akuyembekezera kuti ife tiyendemo. Tikumbukire kuti kukhala mu dziko la chivundi limene zinthu zambiri zikukhala zosalongosonga zimene even kapezedwe ka ntchito kumene masiku ano tikambe chinthu chimene anthu ambiri akuchikakamira kwambiri chili patopo. Ndi nkhani yona kuti anthu ambiri kumadutsa mu zinthu zosiyanasiyana munopereka zinyengo, ngakhale mwachidwe chichewa china chimene amachibwera anthu amati linki zimakhala zinthu zimenezo. Ena amatopeka ndalama, ena kama amatokhala ndi munthu inake inside kuti athandizire at least apeze mwayi. Koma ukaona kuti kwa munthu amene iye anali Khristu Yesu kuti akaone zimene zijazi ndi mbali imodzi imene imachidwa ngati ya chinyengo, imenenso even dziko lapansi nawerengeranso kuti ndi chinyengo, kugwisa ntchito ofesi mosayenerera, kunena kuti instead of kuti ndigwise ntchito ndondomeko nini yakalembedwe ka munthu ka ntchito, ndigwisa ntchito nchitidwe winanso umene ubwera pamwamba, umene kudziko lapansi umaweruzidwa kuti ndi olakwika, ingilivide pamaso pa Khristu Yesu ndi olakwika. Ndiye kuti bwanji mwini wake. Ndiye munthu akaona kuti ndikudutsa mu zinthu zambiri ngati zimenezi zimene zimakhala zona kuti ukamazifunsa kuti ngati Khristu amene andira kulungamizidwa mwachikhulupiriro ukukumana nazo, kodi ungatani? That's why Yesu akuti pa verse 14 pa chapter 14 verse 20 aona kuti pakuti ndani wa inu amene akafuna kumanga nsanja yayitali sayamba wakhala pansi nawerengera mtengo wake ngati ali nazo zakumalizirazo. Ndiwonjezani verse 35 nawerenga kale icho. Momwemonso yense wa inu amene sasiya zonse ali nazo sakhozadi kukhala wophunzira wanga. Mwachidule mukhoza kuona kuti pali nkhondo yayikulu, ntchito kumayiona kuti ili apo ndikakamera pa ntchito pofuna chinthu chimodzi imene anyamata ambiri ngakhale anthu ambiri akukumana nacho ngati chiphinjo masiku ano. Ntchito kumayiona apo koma ati awo akufuna 100,000 ungopereka nzanga zikundithekera. It's just a matter of ngati kugula ntchito. Koma mukawerengera ona kuti ntchito jana ipeka kandi ndondomeko yake kuti anthu amene tikamfuna oyenerera ndi izi, zoyina zoti akhale nazo munthu ndi izi. Ndipo munthu amene tikamuyitana ayina apanga interview akakhoza zinthu zikutheka, iye tikumtenga ngati wakwanitsa zinthu zidi zimene timayembekezera. Mukapeza kuti atifuna ziyende mwansanga ndipange ziti ndipange izi. Mungathe kuona kuti pamakhala chiphinjo pa moyo wathu wa Chikhristu kuti tipite chitsogolo pa nkhani ya kudzipereka kumene Yesu Khristu akuyembekeza kuti kuchite. Mukapeza kuti chinthu chimene uchite Khristu umadzimva kulemedwa. Ndicho pake Khristu sanono ifeyo tiseze mtanda wathu tiutule ndithu wa Khristu Yesu mwachidule zonse zimene zijazo madutsamo timukhuthule iye Khristu Yesu. Pa verse 20 pamene pasa plan na kuti tingatani kuti pakuti ndani wa inu amene akafuna kumanga nsanja yayitali sayamba wakhala pansi nawerengera mtengo wake ngati ali nazo zakuyimaliza nyumbayo mwachidule. Pachimene kufuna kalikonse chimene akutipatsa pa Khristu Yesu nchena kuti kalikonse sitinakachite tiyamba akhala kayi pansi tiunikire. Inde akufuna ndalama, kodi ndi Chikhristu yanga ndikamabalansa sigwira? Ukono kuthupi dzikukanizidwa ukuyenera kuna ugwade pamaso pake pandani pa Khristu Yesu ndikumukhuthulira. Ntchito ingati yanu Ambuye ndikuyiphuthulira mochani manja mwanu. Kotero Mulungu namazayendetse njira ija mmene ungadutsiremo, koma ngati sili chako umatha kutani kubwereramo. Pamene nthawi imene ndikafufuza ndikalingalira mwamakaza vesili nasipeka chitsanzo cha Moses nthawi imene akula mu Igupto anapanga chinthu china chimene mutha kudziwa kuti ndi ngati munthu wa Mulungu anachichita chinthu china kuti sina choyenerera ananama kuti nosala ndi ndani sister wake, ndipo anakhala malo aja ndikupanga survive. Koma at the end atanzindikira anandira chilango kuchani kwambira kuwonongetsa dziko la Igupto imene Farao mwini amene apanga chinthu chosayenereracho anamvanso chiphinjo pakuona zina zimene sizisamayembekezera mu nyumba mwake. Ndiye mwiniso naye Moses anapezeka anathamangisidwanso amene Abraham anathamangisidwanso mu mzinda uja wa Igupto pakuti chimene achita sina choyenerera pamaso pake pandani pa Yehova. So tingathe kuona kuti
nthawi zina zake mulungu tikamupangira kuti nofa tipange shortcut chotsatira chimabwera tikhoza kupezadi ndikukhadi mu chinthu chicha koma chotsatira chimakabwera ndikumakazunzika. Ndinaye nzanga wina chisazo chabwino chino anapangapo peza moyo wa ntchito ndikamakamira pa ntchito kufanana kale kuti chinthu chimodzi chimene tikudutsamo anakamira kupeka dindrama ndikuwanga ndizo ndimene amayembekezera moyo wake nkutheka koma atapita malo a ntchito aja mtendero namusowa azake umangomuda mabwana mwina umangomuda zinthu zambiri zimayenera akapita ntchito kunjako zinthu zosayenda imuziti kuli ichi ndichangadi kupanga ichi kuntchito kamubomene kuja lemba malipoti kupanga ichi lemba malipoti amagwira ntchito ku that guy amagwira ndipo panasiya after zoti chinthu sichake amagwira ntchito ku FDH koma madziwa kalukhala patiro paja mwene balance mwene upangicha ndi zinthu zambiri nezoti ndi yeye sanapange bweya zizo kuvuta koma chifana apereka ndrama kuti apeze mwa ntchito uja zakhala zikubwesa zotsatira zake ndiye same applies tife ya Kristo chimene chibwera yona kuti akutiuzitsitsana kuti tikhala anthu okonzetsera bwino tizikhala pansi ndikukonzetsera bwino pa chinthu chimene ndofali chisankhe moyo wathu kuti tikhale nacho pachidwe kukhala pansi ndikukhala nayo kuyendekeza ndikukhala nayo plan yoyenerera koma pali chiti kamayipanga tione kuti tinazo zokwanirira kuti zingatikwanitse tingapange chinthu chimene chijacho amene angakwanitse zimene zijazo mukadziwikane ndi ndani ndi Khristu Yesu. Ngati tingakapeze kuti kukakamira maganizo athu tizakhala anthu ovutika kuti tipitebe chitsogolo pa miyoyo yathu ya uzimu pa kukakamira fundo zathu zokha. Chotero mbendera zimene tili nazo zimene tinazisankha kuti za kulungamitsidwa mwa chikhulupiriro zidzakhala zikukhala zokhumudwitsidwa tsiku ndi tsiku ndikumakhala ndi nkhawa miyoyo yathu chifukwa kuti sitikukhala nayo nthawi yomanga fundo zoni zingatiyenerere kuti tibalance kapena kuti tisamalire kapena we should what can I say chizichewa chabwino choti tingazigwiritsitse bwanji kuti tisaolokere ku zina zosayenerera zimene zingathe tisokoneza munjira yathuyo famu kumbuke Kristo Yesu akuna kuti ndikale una kuti chipata chinthu chacho papatiza mwachidwe zingati ukamakalowa it's not like imeti mangoyendera kuti nomuna ndikupita kuna kwake kapena kungolowa kuti there is like a big door no ndipo papatiza of which tikwena kuti tidutsemo mu zinthu zonasiyana zimene akhala akulu ndi bayesero pachimene tinachilandira ndi mwa china mwa icho ndiko kuchani kuzipereka ngati sitivomereza pa nthawi ino kuti tidzipereka pamaso pa Kristo Yesu zakhala chinthu chovuta papeto pa nthawi pamene Kristo Yesu azayankhula kuti sindimakudziwani komano Yesu chinayandira iye mwa chikhulupiriro komano chifukwa tinayo kakamira kuti zimene tinayiko zokhala nazo tsiku ndi tsiku zimene patisangalatsa zimene tinali nazo betu pangabe ukuvayi nazo moyo wathu uzakhala pa chiopsezo. Sister Gafu mwina before anthu asanapeka makomenti mutatiwerengako so Aroma chapter 6 verse 1 ulekeza 2 Aroma 6 verse 1 ulekeza 2 Aroma chapter 6 verse 1 akuti chifukwa chake tidzatani tidzakhalabe mu uchimo kodi kuti chisomo chichuluke msatero ayi ife amene tili akufa ku uchimo tidzakhala bwanji chikhalire mmenemo amen. verse 3 Verse 3 kapena kodi simudziwa kuti ife tonse amene tinabatizidwa mwa Khristu Yesu tinabatizidwa mu imfa yake. Amen. Pamene no tikukhala atiuganizira zomwe tikunena kuchita pamwe wathu auzimu watsiku ndi tsiku umene tikudutsamo Aroma 6 verse 1 lekeza 2 akuti bweretsera chinthu chimene no tili nacho chimene tinali nacho kale mwakalikale chifukwa mbiri makhulupiriro kuti no pamene tikudutsamo miyoyo yathu tsiku ndi tsiku motero muona kuti ineyo izisangayeserero labwera nankhani nakatani ambuye munditani mundikhululukire kapena na kuti no nankhani nakachita bwanji izi zachitika basi ndikhisese Paulo kuti nankatsono tidzatani tipitirizebe kukhala mu uchimo kuti chisomo chichuluke ukumadziwa nthu kuti chimene kufanika chite chinthu chosayenerera ndipo ndi mbendera zanga za kulungamitsidwa mwa chikhulupiriro sizikugwirizana. Kodi mulungu aletse kapena nanga ife amene tinafa ku uchimo tidzakhala bwanjinso mmenemo ili ndifunsa kumapeto una kuti iwe kudzoka kuti munthu wanga wakale unachoka komano zinthu zikubwera
nkumazipeza kuti iweyo ukukhalabe mu chinthu chimene chijacho mwachitsanzo kumabwera zinyengo zosiyanasiyana mmoyo wako kuti no ukwanitse inayo chitheke kapena kuti no moyo wako kuti inayo chitheke mwasangasanga ukuyena udutse mmoyo yona kuti siyoyenerera imene Khristu Yesu sakugwirizana nayo kapena mwachidule mbendera za kulunga pasina mwachikhulupiriro sizikugwirizana nazo. Ndino chimene no akuti ana Paulo nchona kuti no tikazindikira na kuti no ifeyo tikadziwa kuti tinafa tonse ndipo tinabatizidwa mwa Yesu Khristu ndipo tinabatizidwa mu imfa yake. Ngati ifeyo tinapeza kuti no tinabadwa ndi kukhalanso munthu watsopano monga mmene tipezera mu buku la Korinto kuti pamene tonse tabadwanso mwa Khristu Yesu timakhala kuti no ndife chiyengedwe chatsopano. Tikuyena kuti tisakhalenso ndi nkhawa komano tikhale nayo nthawi yona kuti no miyoyo yathu iyitanire kwambiri pa Khristu Yesu potsamira pathu pakena kalikonse kakhale pa Khristu Yesu. Ifeyo ngati zibweretsa nzeru zathu zikhala zochokera fundo yoyambirira pila yathu kapena network yathu yayikulu kapena our tower should be Yesu Khristu, then kalikonse tizikwanitsa kuti tizipanga pamene tili pasi apa. Ndino miyoyo yathu izakhalabe yovuta ngati tipezeke kuti tikudutsabe mu mchitidwe ona kuti tikumapangako kamoyo kakuja kakalekale kamene ali nako kaja ndipeza kuti no tionetserenso uku kutsogoloku mchitidwe wathu wa uzimu umene umatha kuonetsana kuti awawa ndithu mmene akuzichepetseramo mmene amavalirawa iyayi uzimu ulimo. Koma kapite pawekha pamene umakhala ngati munthu pawekha ukapeza kuti ukapangano zinthu zimene wakhala kalekale usanalandire Khristu Yesu ukuchitanso pamene mtima makhala kuti tinakalibe mu njira ndipo kunyenga kumakhala kunakalipo mu mtima mwathu ndipo ndizoti makhala kuti sinatani sitinafike. Koma kufika kwathu kuzatheka pamene tidzamtenge Khristu Yesu azakhale patsogolo. Fundo iliyonse imene ifadutse mu moyo wathu tikumkhuthulira iye. Umu ndi mmene akhristu ambiri amaganizira kuti pa nkhani yona kuti no ineyo kuti nakha ndikuyeserera nakha nditani izizi zili maganizo mwanga chabe nakha ndipanga bwanji popeza ineyo nakha kuti ndichitheke ndione ndipange motere. Okay, zimakhala vuto. Ndiwerenga ndikha 1 Korinto chapter 12 verse 15 akuna kuti pakuti ndi mzimu mmodzi ife tonse tinabatizidwa kulowa mu thupi limodzi, ngakhala Ayuda kapena Ahelene, ngakhale akapolo kapena mfulu, ndipo tinamwetsedwa onse mzimu mmodzi. Mwachidule ife pamene talandira Khristu Yesu kupyolera mu kulungamitsidwa mwachikhulupiriro tikadziwa kuti Khristu Yesu amakhala ali mtima mwathu ndipo iye alokwanira ndipo alokonzeka pamene tayitana kuti iye atikhuthulire kamene tikufuna. Koma zikatengera ifeyo kukhala pansi tikupanga plan mmene tinamvetseredwa kuluka kuja verse 28 kuti tikakhale pansi ndikuti kuti project imefa ndichiteyi kuti itheke ndingapange mwa mtundu wanji ine ndipange motero. Mwachidule moyo wathu wauzimu umene tikusankha kuti tipite kutsogolo ndingapange bwanji kuti tipite chitsogolo ndikuyenera kuti no ineyo ndi mutulire Khristu Yesu. Koma tikasankha ona kuti no let me use the shortcut ukadziona kuti no unakali mu njira ndipo sunafike podzipereka ndi kudzikhuthuliratu kwa uthunthu wonse kwa ndani? Kwa Khristu Yesu. Sindikudziwa ngati pali funso kapena ndamanga mu nthawi iyi pamene tikuyandikira kuti tipange samale kapena timalizitse phunziro lathu kumene fati kuti nkhondo yathu yeniyeni imene fati tichitire nayo ndi kuthana nayo ndi mtundu wanji. Chifukwa taona kuna kuti zinthu zambiri ndi ma personal habit amene amatisokonezera kuti chitsogozi chathu cha uzimu chipite patsogolo. Komanso anthu enanso china chimene chimapezeka ndi moyo amene timati ma lifestyle kuti ine peza nazo lopanga izi ayizokha sindingathe kusiyako ayizokha ndipitirize. Koma tikadziona kuti tikudzinyenga chifukwa munthu wathu wakale kumakhala kuti udakalibe mwa ife. Komano ngati tidziona nabale mwatsopano kupanda Khristu Yesu ifeyo moyo wathu umakhala kuti uli mwandani mwa iye Khristu Yesu ndipo ndiye yekha amene angathe kupitiriza kuti ifeyo moyo wathu uyende mu chimene iye wakonza chatsopanocho. Ndiye kudzipereka kuja tinakale kuja nkumene kuku kuti ifeyo ngati madali anzeru zathu zokha timakhala moyo wathu na kuti tikwanitsa zinthu fika mene tilili kapena zokwanira zonse zimene tinazo. Yesu Khristu akufunikiranso moyo wanga tikadziona kuti munthu umejo makhono unakalipobe wachikalekale uja ndipo kumfa kwathu sitinafedi mwa Khristu Yesu.
then zambiri zimene zikuona kuti zikane. So apapa ndimafuna tafunsana kuti amene ali ndi funso kapena ndamanga akhoza kubwera pamene fati tionene kuti no kumapeto kwa phunziro athu lina kuti no kodi no voto athu yeniyeni kapena kuti no mwachidule nkhondo yathu yeniyeni imene fati talimbana nayo ingakhale ya mtundu wanji chikatikati chenicheni chake ndi chiti. Ineyo ndili ndi funso. Ndimveke? Alright. Yeah, ndili ndi funso. Mnadzakambapo nkhani za chinyengwe makamaka muntchito mu ma areas amene kulembedwa ntchito ndi zina zotoka munthu ufuna upeze ntchito. Ndiye pa nthawi zina mwina si nkhani zopeza ntchito zokhazo komanso mwina mu zinthu zina timakhala chikatikati potengera kuti mwina chinthucho m'baibulo chinachitikapo komano mtima wathu ukhala otsutsika kuti ndipange ichi kapena ayi. Mwachitsanzo ku Daniel chapter 2 verse 49 after Daniel atatanthauzira maloto a Nebukadnezar zinachititsa kuti Daniel apangidwe seti akhale pamwamba polamulira affairs ena aku Babuloni. Chonchonso zinapangitsa kuti azinzake a Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego kuti apangidwenso set over the affairs of the province of Babylon. Ndiye ndimafuna ndifunse kunena kuti pali ma situations ngati awo tinaonapo m'Bible komano mwina iwo kutsutsika ndiye umadzapanga chisankho chonena kuti nditsatira mwina umaona ngati kuti mwina si palibepo vuto lina lililonse potengera kuti mwina m'Bible chinthucho mwina chilipo ngati awo ndi nkhani ya ma connections mene zinayendera ndi nkhani ya ma connections komano tikaona in today's world tipeza kuti ma connections most of the times yes alipo komano amachitika mwa chinyengo choncho of which ndizompangitsa munthu kuti moyo wake wa uzimu upangidwe affect upangidwe affect munjira ina kapena inzake mwa negative. Ndeno ku ma situations ngati awawa munthu ungatenge motani. Okay, zomwe kwambiri pakuti tilipo angapo sindidziwa mwina lisanabweremo Enes olo Simons mutabwera kumuna ndi fundo zanu. Ine ndalowa ma account awiri sorry. Okay. Okay, azimachitika. Okay, Simons mwina galunga kaiwo ndi fundo ina pa chimene sister wafunsa. Okay, nasunda voice. Can you repeat? What Mama, can I stop recording? Ayi, osapanga stop. Ife still. Okay. Brother anakambapo nkhani ya Janet zinyengo zomwe zimachitika makamaka nkhani za mu areas achani olemba ntchito kuna kuti nthawi zambiri amatha kuuza ma connections of which ndi chinthu cholakwika kumoyo wa munthu kwa munthu amene analandiranso Yesu Khristu chifukwa chonena kuti umapeza kuti mwina upondereza munthu wina wake amene mwina he or she is greater than you mwina kunkhani ya maphunziro ndi zina zotero komano chifukwa cha ma connections upeza kuti iwe kupeza mwayi kusiyana ndi munthu amene uja ndepena mwina potengera kuti mtima wathu ukukana kuti ichichi ndi cholakwika komano tikaona m'Baibulo situation mwina ngati yomweyo inachitikapo ndiye timakhala pachikatikati kuti ndipange kapena ayi then timapanga chisankho nawo kuti I think mwina si chinthu cholakwika nditha kupitiriza potengera kuti m'Baibulo chinachitikapo ngati ku Daniel chapter 2 verse 49 komano afotokoza kuti Daniel atatanthauzira maloto a Nebukadnezar zinapangitsa zoti apangidwe seti kukhala pamwamba pa maulamuliro ena amene King Nebukadnezar anampanga seti ku Babylon komanso at the same time zinapangitsa kuti azinzake Shadrach, Meshach ndi Abednego apangidwenso seti akhale pa affairs ena they should be set pa affairs ena a ku Babylon kuja
nde mafunso na kuti iyi inali connection ndithu yochita kuonekerapo ndeno kunkhani ngati ya moyo wathu wa lero timadziwa kuti connection ndi somehow zimampangitsa munthu kuti moyo wake wazimubwerere mbuyo mmene ndaonere chifukwa chonena kuti ngati mmene nafunsa kuti umakhala upondereza munthu wina wake amene ali mwina ndi ma qualifications abwino kuposa iwe koma chifukwa cha ma qualifications amene chifukwa cha connection wapezeka kuti walowa muyani mu position imene ukuyifuna ija ndeno munkhani ngati tizonena kuti Bible zinachitikapo Okay. ndeti Uh, tingatambira ina komane imene si connection ito funa kuti ma connections amene amakambidwa these days ndi nyengo mwachisanzo ine file ndalembedwa ntchito mwina ku minaphorosa mwina for example inapanga electronics ndifana kalembedwa ntchito mwina ku National Bank ndikhale ni mbale kumene kuchako ndi mbale kucha uza kuti tango talemba ndine okay ndikafana ndipange mine ndivelekitsa chabwino ndikafana ndigwire ntchito ku school and then ndinalizona kuti ndikafana ndipange apply koma munthu amene ndinkafa zoti ndipangira apply anali munthu na kuti anali kale mujani ku school ndinkafa zoti ndipangira apply and ayikepo signature yake ngati referee mwana of course nakani you see that was yani nalibe una kuti munthu akatha ndipanga ngati analibe lifeo kwa munthu janali lifeo na kuti nene nagwira ku ntchito ngati mene that means una kuti it was very easy for me kuti ndikalowe nkati mujeko komano in this case yatani anazona kuti it was like a competition munthu amene angakwanitse kupanga za jam angakwanitse kuyani kudu angakwanitse ku amene angakwanitse kumaso ya maloto apanga like mwayi umeona wina aliyense for example adanena kuti munthu amene angakwanitse kumgwira wabakile muluze TV munthu amene atani alandira mphaso kamene munthu amene angakwanitse ngati mmene anachukira da ena ake amapanga zayani ada anabaja kuti ampasa 40 million tikadekera kumalawi kuno kuti munthu alandire 40 million ndalama yambiri munthu amene angakwanitse kumgwira and ndalama kuti you see so to my side I think like that sibejo yosinyengo kumano imakhala kuti zimene zimachitika patsiko kuma chinyengo ndichona kuti iweyo you don't deserve zinthu zo and then wapanga zinthu zona kuti zinthu zitheke komano mupali lowe imeneyo ndi chinyengo oh okay I get it okay so kwambiri for your nthawi yathu so at 10 o'clock padzima ndoti ngokhana for 1 hour komano let me just have wrap up ya ujini kumapeto kwa program yathu chimene ankhula Simons ndi chinthu chimodzi chimene sisi we need to understand ndi nkhondo yaikulu imene anthu ambiri kulimba nayo so pali ma situation ena amene zakambako sokoti kuno kuti no like Abraham what he did mina malo ku Egypt fa anavutika okay you cannot do otherwise what you could do basa angopanga improvise in the way of ukana mabodza kucha kupita pene fuchi koma end result zimapeza nono zinthu zimakakubwerera zimatha kutheka koma zinthu zimatha kukubwerera at the end na kuti nomaka ndi azotsatira zake zoya ipa pamalo acha amene uli so mwachidule munthu amene uli zoti iwe unatembenuka ndi wati Kristu Yesu sikuena kupangisa involve mu chinthu ichi kapena uzikhala ndi moyo wachikayiko kuno sizingatheke zinthu zakuti ayi ifano tikudziwa bwino Kristu sana nakuna kuti no kabe ubucho mukanika ngwathu ndino Luka 14:28 ikhale center ya kapangidwe kathu ka zinthu tsiku ndi tsiku need to sit down have a plan ndikumapanga zinthu kuna kuti no tisanachite Kristu Yesu ndamazikhala patsogolo kuti chinthu chachitani achitsogolere ndipo ife ngachine chathu chidzaonekeratu chokha kuna kuti no sitingapitire nacho nde nkhondo imene inofatira mbaka ndiona kuti ndiye kuchitsa chikayiko pamene anthu ambiri timakhala una kuti no tili meyo athu timanena kuti no ambiri amakhopena kuti kukhala so munthu ona kuti no ineyo ndino wa moyo ndi zinthu zambiri zophinya zimene zimabwera moyo wangawo ndipo easy life ndi imene munthu ukamwalira fuma khoka pomula enoto kupaidi ndi zinthu zinazo zokusokonezaya other people amabwera ndi conclusion ngati imeneyo koma fani ndikuona kuti no pamene tinamvetsa muona kuti no ifeyo pamene tinabadwa mwa Kristu Yesu timakhala munthu wathu akali chowapita ndipo kulikonse umene tingapite
anything or anywhere, no matter how big or small it is in terms of mavuto amene tingadutsemo, Khristu Yesu amakhala kudziwa ndipo iyeyo amakhala kudutsamo ndipo amadziona kuti uyu mwana wanga masitepe akadutsa awa. Chifukwa chani? Umakhala kuti ndiwe kapolo wako ndani wa Mulungu uja, kapena ndiwe kapolo wako ndani wa Khristu Yesu. Ndi ngati iweyo udzati ndiwe kapolo wakuti ndoti master wako ndi ndani? Mulungu pamodzi ndi ndani? Khristu Yesu. Ndiye sangalolere kuti munthu wawo avulazidwe, munthu wawo asowekere kachinthu amene adziwa kuti akakatha kumuthandiza moyo wawo. Koma chimene chimafunika pa ife nkhani ya chikhulupiriro. That's why Khristu Yesu akupita anapezana kuti anawo ophunzira kuti chikhulupiriro ndi cha ngati kambewu ka mpiru ngati aka. Ndikuwuzani munakatha kupanga zozizwa zikuluzikulu izi kuivini kulani kutenga ujeni mtengo wazidzala pakati pa nyanja zinakatha kuchitika. Kulivini phiri kumene kusuntha pamalo amene ali kupita malo ena zinakatha kuchitika. Koma ife chikhulupiriro chawo chinaibe chino pakuti tikumuona alipo mpano, that means ife we already saved. Nankati pangaso bwanji we already saved. Chimene chinthu choopsa pa moyo wawo wauzimu. Koma nkhani Khristu Yesu amafuna nodo ine ndikuchokerani. Koma nsopano no mmene muzakhale muli nokha muzayima bwanji. Ndi chimodzimodzi mmene tili ifewo. Titamandira Khristu Yesu mwa chikhulupiriro chabe. Kayanga misina mwa chikhulupiriro. Chimene no ifewo chili chinthu choti ndino nchamwayi kwambiri pa moyo wathu. Chifukwa tikukhulupirira chinthu sinachione. Timangomva ndipo tikudutsamo kwambiri mwana wathu tikukula tikufika mpaka napona maukalamba wathu omuna ena amuna pamene tilipa tidzakhala muna tidibe mwa chikhulupiriro motero. Ndi chinthu chamwayi kwakukulu ndipo tidzakhala ndi mphatso simuna yayikulu kwambiri. Ndikubweretsaponso chinthu ichi chimene no muzaona kuti no we have got added advantage chimene no Mulungu atalenga miyamba yonse even maiko onse. Mutha kuona kuti no dziko losoke chimpira chimene chinasokerera ndi efe yekha uno. Koma no at the end muone zimene apanga Mulungu akutenga no New Jerusalem mpanda kwa chifumu even mpanda kwa Khristu Yesu ukubwera dziko lapansi nonse kusakhala pano pamalo panye palipo ipa paja. Why is this happening? Instead of apite maiko ena osatani osa abwinobwino kalewo mota angopitizabe ntchito fumenya kwa anthu kalala amene alolungama anthu amene alopanda banga lilonse koma akusankhabe kusakhala pano. Chifukwa chani? Akumvetsetsa chinthu chimene ifeyo tikudutsamo anthu ife. Tikulimbana nako kumenya nkhondo imene nena kuti no yamikidwa mafezi osiyana. Ine mamenyedwa mwa chikhulupiriro pa nthawi yachina Abrahamu ija ina Mose yamikidwa imene Khristu Yesu ali pansi pompano. Ine kumenyedwa no pa nthawi imene no osewa sitinaone pamene zathu jamatha kukhala access yomaona ma angels machani koma ife there's nothing chimene tikutani tikuchiona. Tungokhala chikhulupiriro through kuwerenga kulimbikitsana imene tikuyankhulana pano kuchokera ma meetings ngatawa. Koma zinoti no sitibe evidence ena kuti no tinganena kuti no this is admissible. This evidence you know to live in where I for senagi what you say is it true? Tapanga proof tapanga zaburi. What is it be a challenge? Komano is this because of take opanga proof through umuntu wathu wakale tikauvomereze kuti uchonke titengene tifedi zenizeni mwandani mwa Khristu Yesu. Ndipo ndikuwuzani total surrender izachitika moyo yathu sizakhaso kufaindi mu china chake chimene ngingathe tisokonezera zinthu zathu za uzimu tsiku ndi tsiku. Ndiwerenga mavesi awiri amene akumapeto pamene tikutseka. Hebrew chapter 13 verse 20 kulekeza 21. Amene muli Bible mwina mutho ndiwerengerako kuti so that tikhale tili limodzi. Hebrew chapter 13 verse 20 kulekeza 21. Mwina ningowerenga afiki mwina sikupezeka sanga. Okay. Hebrew 13 verse 20 kulekeza 21 akunena kuti tsopano Mulungu wamtendere amene anaukitsa mbuye wathu Yesu kwa akufa, m'busa wamkulu wankhosa, mwamwazi wa pangano losatha. Verse 21 akuyesani inu angwiro ntchito iliyonse yabwino kuti muchite chifuniro chake, wakuchita mwa inu chimene chili chokondweretsa pamaso pake mwa Yesu Khristu. Kwa iye ukhale ulemerero ku nthawi za nthawi. Amen. Iyi ndi buku lokhala lino ndikadziona kuti no kodi pamene ife tafa ndi mwa Khristu Yesu ndipo tauka mwa iye umunthu wathu wakhala tsopano tikadziona kuti no Khristu Yesu kapena Mulungu amakhala ndi ife. Koma anthu ambiri amayesangana kuti nomwe zachitika mu nthawi imene jayo pamene no malo amene zimachitika pamene nthawi kundiona muja. Ayi tikadziona kuti no iyeyu Mulungu wathu amakhala nafe ndithu ndipo akuyenda nafe
ndipo ntchito iliyonse yabwino yabwino imene angakonzetsere kuti ayichite kwa ife amakhala akonzeka, koma chimene amafuna icha tingoyitana pa iye. That's why Khristu sananena kuti no, pemphani kwanu mudzapatsidwa, ndipo gogolani kwanu kudzatsegulidwa, ndipo mukafunafuna kudzatani mudzachipeza chimene anthu anadziona kuti no, izi zitotheka kwa iwo okhawo amene no ali naye ndani Khristu Yesu m'mitima mwawo. Ndi ifeyo tinawo mwayi umene tinalungamitsidwa mwachikhulupiriro, koma chimene chatitsalira ndi total surrender. Tione zimene tinawo ma personal habit, lifestyle imene timachita, zina ndi zinaso ngati zimene momwe tinazo okupait, zimene kuti zizi tikamayenda nazo we are not in line, kapena sizili mu mndandanda wa bendera za kulungamitsidwa kwa chikhulupiriro. Zinthu zimene zijazo zimene Khristu Yesu afuna kuti tizisiye, tizikane, ndipo tikazikana tizitenge tikukhulupirire Khristu Yesu, chifukwa iye chinemanga dziwo zipanga control kuti zingabwerenso kwa ife kapena ayi, ndipo tisachotse chiyembekezo pa iye kuna kuti atha kukwanitsa, ndipo zonse zikutheka. Tikapita kuona Tesalonika 5:24 kuna kuti no, wokhulupirika ali iye amene akuyitana inu, amenenso adzachita. In English akunena kuti faithful is he that calls you, who also will do it. Ndi verse yokha imene ndimva mtima mwathu pamene tikukhala kuti kadzoona kuti iye amene atitana ifeyo, eti amene atitana ifeyo kulungamitsidwa kwa chikhulupiriro ali okonzeka kuyigwira ntchito, ndipo iye salofoka, ndipo ali okonzeka nthawi iliyonse, mu mphindi iliyonse, mu nyengo iliyonse, kuti tikangoti amuyitana ifeyo ali mkali mu mtima mwathumu bwina mwa chikhulupiriro, ali nafe kale chifupifupi, chifukwa anapanga join human spirit ndi chani ndi the spirit of him which is God, and as well as what Jesus Christ himself, zinapanga kale join. Ndipo pamene tikuyenda, pamene tikukhala tsiku ndi tsiku, tikadziona kuti tili amodzi, koma ndi connection imene yoyo kuti tikayipezetse muno bwino, tidzayipezetse pokapokha pamene ifeyo taona zozizwa zimene no Mulungu wathu akatiuza kuti no tikufuna tipemphe pamaso pake, muona kuti zinthu zikuchitika. Ndipo mwachidule last tikadziona kuti no 1 Corinthians chapter 6:17 ina kuti no, but he that is joined unto the Lord is one spirit. Leta ngoganizana ngati ifeyo ine one spirit, chifukwa timene alungamitsidwa kupyolera mu chikhulupiriro, tikadzoti ifeyo ine one spirit, that means pabeso ibe chingalikakatuleso, palibe chimene chingalikakatule. Ndi chimene tingalimbe mtima chakuti no, ineyo sindiliso amene ali uja, koma ndi ndiye. Ngati chikubwera chonchi Ambuye chita nacho ndinu. Tisazaone kuti no nthawi ikupita chifukwa zinthu sizikutheka ndeve ndipange improvise, kapena ndibwese njira yake imene kudziwa, pamene mpomaza bwino chiyeso chikulu mbere yathu, pamene zanene kuti no moyo udi ndovuta ayi. Tsazo zabwino tinazo kumapeto, tingathe kukakhati kuchipanga bear in our mind. Anthu angapo m'Bible amene akhala odikira kuti zinthu zambiri zathekere m'miyoyo yawo, tikwadziwa bwino nkhani ya Abrahamu kuti akhale ndi mwana zinamtengera nyengo yayitali. Tinawonso anthu enanso m'Bible momunso amene sanadikiranso nthawi yayitali kuti zinthu zinazitheke pamoyo yawo, even kuti amvetsetse zinthu zina ndi zina. Nkhani ndi yakudekha, nkhani ndi yakukakamira pa chimene chili mwa ife. Mulungu wathu sangakhale otileka pamene ifeyo tili akapolo ake. Iye ali okonzeka, monga tinanena pa vesi lomalizira ilo la 1 Tesalonika kuti ndithu iye otitana ifeyoyo ndithu ali okhulupirika, ndipo iyeyo adzachita kwa ife. Tikakhale phunziro lapaderadera kunena kuti no, pamene tili nacho chiyembekezo chakuzamuonanso Khristu Yesu, tisakakhale anthu amene tizakayikiridwe, amene tizatchedwe kuti inu sindikudziwani. Munthu amene sakudziwa pamaso pa Khristu Yesu ndi amene no iye moyo wake sanalumikizane ndi iye mwatu uthunthu wonse, kapena kuti mwa iye wakhala oyenda moyo kayikakayika, kuna kuti ine mwa iye ndili modi, koma zinthu zinazi atisi bwanji tangopanga kondekha. Ayi, Khristu Yesu sakuyembekeza zimenezo, koma akuti tiyankhule naye, ndipo iye ali okonzeka kuti achite kena kalikonse. Mwachidule phunziro lathu limatira nena kuona kuti pamene ife tasankha njira imene tinasankha yakulungamitsidwa mwa chikhulupiriro, tidziwenso kuti ndi step yomalizira imene ndikuitira nena kuna kuti tidzipereke kapena kuti no tidzikane tokha, ndipo tikadzikana Khristu Yesu ali okonzeka kuti agwiritse ntchito miyoyo yathuyi kwa uthunthu konse, ndipo iye
akudzapanga ndipo mukhulupirire kudzachitika. Likhale pemphero la wina aliyense payekha ngakhalenso kuikizaso manja mwa mulungu momwemonso abale ndi alongo ena onse muli amene sinakhale nawo malo ano kunena kutinso mulungu athe kuwatsogolera chifukwa chinthu chimene chikubwera ngati Yesu lalikulu mu nthawi yathu ya kumapeto ino, komanso kwa munthu amene wasankha kuyenda ndi Khristu Yesu kupyolera mwa kulungamitsidwa mwa chikhulupiriro, ndipo Yesu idzakhalapo. Salenda ikhale center of our theme pamene tikupita kumapeto. Ndi nthawi ya mafunso pamene angakhale ndi mafunso kapena ndemanga kuti kumapeto titseke ndi pemphero. Brother Wilford, I don't know kuti nonga tina limodzi kumvetsera mwina mutokhala ndi ndemanga kapena funso. Okay brother. Of course ndabwera kumapeto pina kumuna ulendo mutenda kale kuma mulungu ndokhulupirika. Nkhani yakulu ndi chimene chikufunika kuti tikaumbike anthufe. Chifukwa ngati sitidziwa gawo limene lolo kukhala kovuta kuti ulendo utiyendebe. Pali zambiri zimene zikuyenera zikhale pa phunziro limene lile. Kumva kwanga nkhani kuti ndapeza kumapeto. Tamudimva abale anga? Ya, tikumvetsera ndithu songoleni. Okay, ndimafuna kuti phunziro lifunika likafike mahango ochuluka. Chifukwa pali gawo lina limene laikidwa kukhala chiopsezo pa ife ana a Mulungu. Tikumakhalabe munena kuti ngati tazindikira ndipo takhala mu gawo la kulungamitsidwa ndi mwachikhulupiriro. Tikumaziona ngati kuti tatero mutamaliza. Pamene still tili ku dziko. Tiyenera kuti ulendo utiyendebe kukafikira chitsiriziro kuti tikalandire moyo osatani moyo osatha. Ndezi sichifunikira kwambiri unena kuti ziulike pakati pathupa chifukwa pali zambiri zofuka. Chifukwa ife tikukhala ngati mbewu imene yakaonekera ya Mulungu kumapeto nthawi yapasi pano. Komano mukapezera kuti pamene tili mbewu Mulungu akuonekera kwambiri ndi khalidwe. Which means ngati tsiku lina Khristu kuti kukula kwathu kuti likaonekera kula msinkhu ndi kuti mukuonekere kwambiri kusefukira kwa khalidwe la Mulungu mwa ife. Chimene chingakhala kuti sichinthu chomana kuti apa ndalakwitsa ndipange moti chimakakhala ngati unono ndi moyo wathu umene tsiku ndi tsiku tene tikhale zimakhala zikuchitika doesn't matter kuti kamene kuti tikudziwa kapena sitikudziwa kuti makakhala mu chimene chocho ndi kuti makhala kula msinkhu takhwima mu chiganizo cha Mulungu wa Mulungu. Chifukwa mukapeza zonena kuti timakhala mwe monena kuti sitikuyang'ana zintchito kapena kuti sintchito imene ikampulumutse munthu koma mukapeza kuti ndizoona kuti sintchito imene ikampulumutse munthu koma mukapeza kuti chipulumutso ndi chinthu choti tikalandire Khristu tikhala ndi Khristu then tikalandira Khristuyo mumenekera mukuoneke ntchito mwa ife. Ndizo mapeza kuti tumaphunzitsika koma angu ngati imene yabwerayi tumayiwala kwambiri koma ndiofunikira kwambiri. Chifukwa mukapeza kuti lese ngati imene mwandilankhula ineyo apa ndife abale koma ena mwa inu simudziwa kuti ine ngati mbale wanu mumavuto amene ndikudusa. Koma still tunena kuti tikuyembezera ku Khristu kuti tikalofuma Mulungu. There is no way kuti tikalofuma Mulungu ifake kuujeni uja malankhula zonena kuti chikhulupiriro chopanda ntchito chili chaniso imenechi chili chakufa. Yesu tapulumutsidwa ife sitikuswekeranso timuna tikakhale ndi chidwi chona kuti tipulumutsidwe fata tapulumutsidwa kale. Ndikuti step yathu ndithu imene mukufunika kuti tikuyenera tikaonekere sikuno kuti tikakule mu ntchito ya Mulungu tikakule mu khalidwe la Mulungu tikakule ndithu mu fomu ya Mulungu. Chifukwa ngati chimene chikuswekera pakati pathu ndi kupulumutsidwa kwathu kukakhalanso kopanda meaning kopanda tanthauzo. Ndebe ndi phunziro limene kuti ndikalimvetsera sikuti likuyena lingothera pompa chifukwa nthawi nake sipanali mbalo ina amene anazabwera mmango ngati amene wawa zina akanika kuti anthu mona kuti amvetsere chimene Mulungu amalankhula pakati pa ife ngati ana aka Mulungu. Ife ndife ana aka Mulungu chifukwa chipulumutso tikuchita ndilo chokera mwa Khristu imene chinsinsi imenelo ndino tapatsidwa dziko likuswekera. Ndebe chikuyenera kuti chikule pa ifeyo then tiyende nacho ku dziko kuti dziko likazindikira chinsinsi ngati chimene chichi. Mbale nthawi imeneyo ankatumikira mango onena kuti chipulumutso talandira koma zikuswekera kuti tikasamalirane wina ndi nzache. Chifukwa zikupezeka ngati pompa wina akukhala uchita bwino wina akuswekera ngakhale muna ndi sitibasi yomwe wina akuswekera ngakhale muna kuti akhoza kugula supu koma pamene ndife abale tikuyenda mwa Khristu mukapeza kuti zinthu zona kuti chisamaliro chosamalirana chikuswekera pamene tikuyang'ana mpingo woyambirira uja atanalo odyerana amakhala pamodzi zochitika zimakhala kuti mzimu wa Mulungu kapena kuti khalidwe la Mulungu linali pa wina ndi nzache.
chimene chimakhala chizindikiro chonena kuti chipulumutsodi chikuchitika pakati pamene chipulumutso talandiracho ndi chamoyo pa ifeyo. Ndi zinthu zongofunika kuti tisangoziyang'ana kuti zithirepo pakuti basi tizingothera amene chifukwa chisisi cha amene chachuluka timoneka ngati anthu akumva koma kuchita kumakhala kuti ali pakati pathu. Ndebe mumandipatsa mune ndikuzolankhula kuyandemanga koma choyang'ana changa chonena kuti phunziroli lifunikirabe kuti tiliyang'ane ngati takhati tikuyang'ana kuthera pompo koma tilimve noti likakhale lochita pa wina aliyense pakati pathupa. Sichikakamizo koma chonena kuti ngati tinapulumutsidwa chizindikiro choti tapulumutsidwa pakuoneka khalidwe la Mulungu limene likumangirizika pa ntchito ya ndani kodi pa ntchito ya Mulungu. Zikomo kwambiri. Thokoza kwambiri chifukwa cha kulankhulaso mwamphamvu komanso chifukwa cha ndemanga yayikulu kwambiri imene ikhoza kutitengerabe ndi tsiku kuti nolinde tikhebe timakambirana koma ndi chinthu chachikulu. Ine mtsogoleri ndikuthokozani unawo kuti kwambiri ndopanga introduction ndinafotokozera angapo amene ndinayi nawo pano una kuti kulandira Khristu Yesu mwachikhulupiriro tinakuchitadi komano napeza kuti pali mbali imodzi imene anthu fe kuti tingachisamalire bwanji chinthu chimene chichi kodi chinthu chimene kuti chiphikike chingakhale cha mtundu wanji. Ndi mwazina mwa izo zimene mwafotokozazi ndi zina ndimene nefundo imene abweretsa pano kuna kuti ikhalebe ngati nyimbo yobwerezedwa kawirikawiri kuna kuti kudzipereka kukufunikira moyo wathu koma kapeza kuti miyoyo yathu ngati tikakabebe ukhabe pa munthu wathu wakalekale ndikumangovomeza kuti nayo landa chifukwa chinthu chinyi chaulere chimangodzeraso muchikhulupiriro ine ndafika ayi ndithu ndimene azati sindikudziwa ninu pitani mukadikirire kayi kubwera kwa mwana wa munthu mwachidule ngati feyo sinalumikizane naye mzimu wa Khristu Yesu umene unali zinthu zonse zokwanirira kaya kupereka kaya kuthandiza kaya chifundo kaya kutete amene kuthandiza kumvera chifundo anthu ena ngati pezi sizipezeka mwa ife ndithu njira tinakali nayo ndipo tinakali nayo ntchito yoti tikonze ndithu. So brother nene kuthokoza kwambiri fudi kuziro lisitathira pompa tikhati kuchita nthu mbali zina ndi zina mu nthawi yoyenera imene izakhale nayonso. Sindidziwa Simons pali fundo ina iliyonse olo Sister Kafi. Inenso napakaponso phunziro yake ya good works ya ntchito zabwino kuti ndikuti mina mwake mukapeza nthawi muthokayionenanso foni nakamba zambiri zinazikambamboso mamuso kuti chifukwa chani pakufunika ntchito zabwino chani zili momonso zonse nenaso zitangoenjezeranso kuphunziro limene mapangali brother. Ayi tathokoza kwambiri Sister Kafi ngati pali kina kali konse kuyankhula tisanatseke. Okay. Thokoze kwambiri chifukwa cha nthawi yathu imene tinakhala nayo. Mulungu bekapitebe kuyankhula mitima mwathu ndi zambiri zimene ziphunzira ndipo ndimanena kuti gospel kapena uthenga wabwino suti umathera pa chimene tangochimvanji umakhabe upitirabe ndi kumayankhula ndikuchitabe mwapadera kwa wina aliyense ndekale konse imene takapeza kuti tigawaneni ndikutha kuwunikirana kuti apo pali zoyenera tingathe kugwirapo apa tingathoyeneranso kuti tingathokozanso pati. Kuti mu nthawi iyi ndikapempha kuti tipetseke maso konse kuti tipemphere. Ndikuthokozanso Yehova chifukwa cha nthawi iyi imenenso tinakhala nayo ndikuthanso kukambirana zinanso zakudzadzitsa chinthu chimene Yehova tinacho mitima mwathu chimene chatipatsabe mafunso kuti ndife oyenerera kapena kuti ndingathe kupitabe chitsogolo kapena tipoperewera. Mafunso awa kudziyankha kwa ife tokha payekha munthu koma lathu ndi pempho tamva ndipo ndife anthu athupi amene Yehova kuyiwaladi kumatha kuchitika tikudutsadi mu chivundi tikudutsadi mu dziko limene laphwanyika zinthu zosiyanasiyana imene ili tchimo. Tithandizeni kukumbukira ndipo chinthu ichi tikachisiye pa ground pochigwiritsa ntchito. Abale nawonso amene sinakhale nawo tithandizireni kuti uthenga ukafike powagawira kupita mu njira zosiyanasiyana. Mu dzina la Yesu Khristu mpulumutsi wa moyo tikapempha zonse Yesu m'manja mwanu. Amen. Amen. Tathokoza.